Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi farada alaina at-ta'limi wal muta'allima wa nahana 'anit takasudi wa tahasudi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, syahadatan muttasilatan ila dukhulina jannatan na'imi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil liqa'i rabbuna rahman war rahimi, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Wa qala fi haditsin ukhra, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Wa qala fi haditsin ukhra, utlubul ilma walau bissin. Wa qala al ulama, al imamul alimul allamah al bahrul fahamah Imam Ibnu Ruslan fi kitabihi Matniz Zubad, man lam yakun ya'lamu dza falyas'ali, man lam yajid mu'alliman falyarhali. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu lahu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sahibul majlis, Kakanda Al-Mukarram, Al-Ustadz Katuan Kaji Adung, yang sama-sama kita muliakan, hormati, takzimi, serta seluruh pengurus-pengurus madrasah, demikian juga pengurus majelis taklim yang kita doakan mudah-mudahan gamaq beliau-beliau tetap tican sehat walafiat. Amin. Tican panjang umur sida-sida Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tican segala niat hajat, terkhusus niat hajat, niat selamatan tiang pelungguh sami dengan asbab araq majelis taklim niki, mudah-mudahan tican tesampean, telancaran, tesuksesan sareng sida Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Demikian juga kiai, pengulu, sesepuh, penglingsir, pemuka, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pemudi yang tiang muliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ringkasnya, hadirin hadirat, jamaah laki, jamaah bini, sanak bija, niniq mamiq, rahimani wa iyyakumullah. Amin ya rabbal alamin. Inggih, atur puikan senenten man tiang pelungguh sami lebih lanjut napi saq bau siq atur yat barang-barang mudzakarah. Tentang kesaq telat niki memang ya tiang salaq eleq ingetan. Ye, wah pas. Mulen saq aran manusia niki. Nyocok basen ulama, "Wa ma sumiyal insanu al insana illa linasihi," basen. Ndeq na teparan aran manusia seno manusia, melainkan lantaran manusia seno ye sifat, ye taoq balin sifat lupaq dait salaq. Nah. Angkaq ndeq tebengaq laun kadang-kadang dengan toaq, mun toaq wah aran. Mun 30, 40 juk atas jaq toaq aran. Meleser boyaq sandal selapuq bain mun sempat taq lukiq. Laguq nden taun sandal setoeq ileq i. Girang sebedait sai tengerodok tegetih sandal kanak niti tok tulun baruq meleser. Laguq nden taun sandal nilai imen taun setoeq na iye tadah kan. Nden teparan manusia seno manusia lamun ndeq bedoe atau sebab teparan manusia isin saq bedoe sifat lupaq. Nah, angkaq ndeq kanggo sili bapak-bapak nggih umpamen. Pas saq bedahar, pas saq bekelor niki, makan-makan, moq kanduq manis, laguq ndeq naraq rasen bageqin. Kanduq pedis panas, laguq ndeq naraq rasen bageqin. Kanduq manis, laguq ndeq naraq rasen sien, nyaq nyangker manusie aran seninan, temasih iniq lupaq toloqan sie ba. Laguq separuq jadi dengan mame lah, demi rase sien kurang, ngelayang tembun panci. Aneh gini. Wa ma sumiyal insanu al insana illa linasiyih. Tidak akan pernah manusia seno teparan manusia, melainkan lantaran manusia seno toq balin lupaq dait salaq. Nah, niki. Ye lupaq tiang, Bapak Ibu, inaq sai, adiq kakaq, hadirin jemaah. Entan pengajian jelo Rebo niki tearaqan waktun setelah Zohor. Muq paran tiang sendeqman Zohor. Ndeq bani goret-goret menantum tu balik, telu ngaji. Nggih, bareng mau tak begoret-goret kan, mau mancen tak menemeni kan. Ndeq rapet-rapet jelo nani jam 11 ni, jam 10, seberangkat ngaji. Tu tam istirahat kamu, kena. Dan sebagainya, mau HP muq tolong. Laguq nganti keleq jam 10, daraq telepon. Araq keyakinan tiang sebelum Zohor. Bareq, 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 10.30, badeq, dateng tu jam 11. Ndaraq masih. Jam 11, sepi masih. Maq mik niki sepi, nan. Mati dilah, bareq ni. Nggih, nganti-nganti jam 11, sepi. 11.30, sepi. Oh, berarti badeq jaq, ye borong badeq majelis no, ni kan. Ye borong badeq lemaq, badeq Rebo samuri, unin angan. Akhir tesinggaq HP si baim tu bale inaq. Abah, singgaq HP, ni kan. Muke beng no koceh dengan main-main apa hagara anu, anu-anu leceh-leceh. Mau bih bateri. Bih bateri. Akhir bapaq niki jangke karo belah kali jage nelpon base nan. Berembe takaq tao angkat nanu ndin nyambung. Tecas HP niki. Mau makan-makan baruq demik sugul lele bale, mau araq temui si bije sai no, araq mamiq-mamiq no. Muk tilik, muk aneh. Salaq, wah, ni keliti tersempah tak, wah, badeq kuninangan kan. Jamaah, wah, ngantih itu kembe jage semenian di mendateng kenet ngaji. Ai ngoneq, kantih tiang ngoneq kenen belum. Tiang ngantih sendeqman Zohor, beliau ngantih sesudah Zohor. Subhanallah, lupaq tiang. Tepajar, tepesen, tedemak siq beliau entan, engat-engat bije. Ari anak-anak tuan, lemaq jelo Rebo jam 10, jam 2 WhatsApp mulai. Laguq ternyate engat tiang jam 10 WhatsApp mula. Subhanallahil azim. Nggih. Mau terus seleq sebelum Zohor niki lueq undangan tiang kandaq. Ketua? Araq undangan lalu meni apa reno? Betalat betukaq. Araq muk tolaqan, lalu ngaji. Araq undangan lalu ngawinan, muk tolaqan, lalu ngaji. Araq undangan tasyakuran dengan khitanan, muk tolaqan, lalu ngaji. Telu undangan muk tolaq isiq perangan pengajian niki, no. Laguq ndeq naraq lalu kelaiq sekeq-sekeq. Mau mangkin, mau telu amplop lalu jari, nah. Mau tido atau tak keadaan nani jari ni. Subhanallah taala, nanur ni. Ah, itulah manusia, nggih. Laguq, walaupun maraq demikian hal, alhamdulillah, kita muja puji bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan sama-sama kita semua baosin kalimat hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam kepada baginda Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan gamaq kelak kita mendapatkan syafaat dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, inaq sai, ariq kakaq yang tiang muliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya syukuri isiq tiang pelungguh sami niki, terutama inaq-inaq kelueqn, alhamdulillah. Mamiq bapaq masih kelueqn, ariq kakaq, nggih. Saya syukuri pertama, alhamdulillah wa syukrulillah. Setiap gubuk, setiap dusun, setiap dasan mangkin dengan repot isiq diri si sakit, sakit mati, sakit mati. Kali ngaraq dengan naq raos pengajian. Kali ngaraq dengan naq siap mulai buka pengajian. Mok taoq takaq tiang pelungguh sami niki justru, nggih, dengan repot urus penyakit, urus mati, urus mayit, tiang pelungguh sami buka pengajian. Alhamdulillah. Mudah-mudahan gamaq dengan terbukanya, terbentuknya majelis taklim niki memang arung ketunas oleh beliau niki. Laeq nyike-nyike saq iring-iring zikir-zikir mok. Ndeq te piaq sampun basen, sampun laeq basen. Pirat jage buka mo, alhamdulillah, payun tebuka. Neno. Mudah-mudahan dengan adanya majelis taklim saq setiap minggu maraq rencana niki, mudah-mudahan teridan siq neneq, telancaran siq Allah Taala niki. Teiringi dengan rahmah kasih sayang Allah, rida neneq. Ye sebab syarat tetangkat gamaq saran segala macam balaq wabah penyakit seno leq tiang pelungguh sami. Amin ya rabbal. Khususnya leq dusun Dasan, Benges, Bapak. Khususnya leq dusun Dasan tiang pelungguh sami tercinta saq aran Benges niki secara umum seluruh taun takaq muslimin muslimat leq mulai taun tiwoq jelo sampai taun serep jelo. Amin ya rabbal alamin. Amin. Saq kedue, niat syukuri Bapak Ibu jamaah senamian. Mauq mauq hadir endah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Araq dengan dakan tetuman seminggu yang lalu lemaq jelo Rebo pengajian, et bukaan, et mulai. Nggih. Laguq belosor tu bale nana. Ndeq naraq tanaq terenyuh-renyuh sekece-kece tatin. Araq nang nonton, araq doang dengan. Jaoq laloq balen, ndeq dakan ndeq jaoq. Dakan rapet masih araq dengan saq terenyuh-renyuh atene hadir masih ndeq. Kaling nah hadir. Mauq pelungguh sami, alhamdulillah, tiang endah syukur tahadus bin nimah nggih. Ndeq taq kene dengan saq ndeq hadir no lengeq ndeq kanggo. Nggih, jangan kembe belum tentu tiang pelungguh sami saq hadir ngaji niki ya lebih solah daripada nie saq ndeq ngaji masih. Cuma taoq syukur tiang pelungguh sami, alhamdulillah, tican tati si neneq kayun lumbar niki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Karena hadir leq majelis pengajian niki, Bapak Ibu, inaq sai ari kakaq, ndeq sembarangan niki. Gawe nen kancet keloe leq dusun Dasan Benges niki, sepertelu, seperempat pade hadir mangkin niki. Kemben, ye tande nanu beleq pahale, mengkati berat tegaweq niki dia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mula monan ndeq tican tiang pelungguh sami ate angen siq Allah Taala tegerak aten tinaq yaq lumbar juk deriki, kaling taq tao lumbar juk niki silaq. Dakat sehat. Nggih. Lueq dengan saq kadang lebih sehat leq tiang pelungguh sami, laguq ndeq tican ate angen siq neneq hadir, momo tentu gedeng. Lueq dengan saq lebih susah, nggih. Ndeq naraq penyusah. Tiang pelungguh sami lueq penyusah. Laguq nie ndeq susah masih ndeq tican ate siq neneq hadir, ndeq hadir. Anden taq berbicara masalah lasing saq ngaji no jaq ndeq bedoe utang anu molah. Lueq dengan saq ndeq bedoe utang tu balen. Molahan isiq tiang pelungguh sami. Kadang-kadang tiang pelungguh sami jauq utang juk majelis. Laguq tican tate angen hadir siq neneq mu tican hadir. Alhamdulillah. Kemben Bapak Ibu jamaah senamian hadir leq majelis pengajian niki bukti nyata tiang pelungguh sami mauq hidayah, tesayang, tecinta siq Deside Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah. No, dakaq-dakaq saq niki leq bawaq bunut taun belosor kadang onyaq-onyaq lawan teriq mah. Nggih. Nano. Nah, dakaq-dakaq saq tutup bucu taoq. Pokok tame leq ruang lingkup majelis niki, wah termasuk tiang pelungguh sami manusia panjak neneq saq tekehendaki. Napi manik Allah Taala leq Quran, "Innallaha yahdi may yasha." Manik neneq. Sesungguhnya Allah Taala seno icanin hidayah juk panjak-panjak saq mun kehendaki. Imam Ghazali dulu pernah ditanya, "Hai Tuan Imam, napi buktin dengan atau panjak neneq saq mauq hidayah? Buktin dengan saq tekayunan atau mauq hidayah seno?" Basen Imam Ghazali, "Melen gaweq barang solah." Alhamdulillah. Mauq ngaji niki pegawean saq paling solah. Ndaraq pegawean saq paling solah selenan siq ngaji. Mangkin te becerite masalah Rasulullah pernah ditanya mengenai kemuliaan dengan ngaji dia. Nano. Mun tiang pelungguh sami, berarti syarat dengan mauq hidayah harus tekehendaki siq Allah Taala kan? Sesungguhnya Allah memberikan hidayah kepada siapa saja dari hamba-hambanya yang Dia kehendaki. Saq aran hidayah niki melet gaweq barang solah. Otomatis tiang pelungguh sami saq hadir mangkin niki, alhamdulillah, wah termasuk panjak neneq saq tekehendaki lantaran gaweq barang, alhamdulillah, syukur. Nano. Hadirin jamaah, Bapak Ibu, inaq sai ari kakaq yang tiang muliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Pembukaan aran mangkin nggih. Ye oning ke matur jok, ye atur jok bapak saq kancik bincang-bincang baruq tubuq montor nggih. Mangkin net bukaq mauq lemaq pirak jagi yaq tican giliran tiang jaq. Ye yaq bukaq tu lemaq bapak nikaturin. Yat saling cerita, yat saling baraq, nggih. Yat saling perituq, berembe entan dengan besoq nai, besoq meneq saq mule tetu aden saq sah sembahyang salat. Ye wayaq bukaq tiang jaq lemaq. Laguq mangkin jaq anak mukadimah arang kan perkenalan, becerite kemuliaan dengan ngaji. Mun lemaq sampunang made mik datang tiang juk ti muk cerita meni care dengan istibra. Iye paling penting niki. Ya. Dende nak setahun maq sembahyang, ande maq berumur basen sopoq ulama, Imam Nawawi dalam kitab Syarah Muhadzabnya, ande naraq sopoq manusie berumur 18 iyu taun kengonen sembahyang. Laguq ndeqn solah entan besoq meneq, maraq-maraq keletek keningu pecah 1000 ndaraq baun pahale sembahyang. No. 18 iyu taun taq sembahyang, kaling 10 taun, kan 16 taun umur. Laguq ndeqn kena entan besoq meneq, ndeqman sah entan besoq meneq, maraq-maraq keletek keningu pecah 1000 ndeq naraq nilai sembahyang no. Nauzubillah min dzalik. Yang penting, ye gawe nilai kitab, silaq beliau. Nggih. Ajah tiang pelungguh sami masih. Berembe-rembe kebeleq kitab, inaq bapak ibu jamaah senamian. Araq kitab eleq paling kocet sampai mulai leq kitab saq aji 5.000, jangke araq kitab aji 15 jute ajin. Tetep kitab-kitab seno temulaian doang, nggih. Tepermule doang, temulean, temulaian isiq bab bersuci silaq. No. Niki anu penting, nggih. Lemaq doang tetep bahas niki, nggih. Laguq mangkin adalah motivasi untuk tiang pelungguh sami ngaji. Saq ketelun, alhamdulillah wa syukrulillah, tiang pelungguh sami tican siq Allah Taala nikmat. Napi nikmat niki, Bapak Ibu jamaah senamian? Semeton niki, Kakanda Ustaz Adum niki. Tican, ini nikmat ini. Yang tiang pelungguh sami perlu syukuri, bapak niki masih nikmat. Senugaq pengurus-pengurus saq tican ate angen siq neneq bukaq majelis taklim niki nikmat bagi tiang pelungguh sami. Mu ande naraq majelis niki nah, ande naraq majelis niki bapak, wajib tiang pelungguh sami yaq lumbar, mbe saq naraq majelis. Ande nato Jakarta atau majelis enggak taun, wajib tiang pelungguh sami yaq lumbar Yogyakarta. Ande nato Jepang taun, wajib tiang pelungguh sami yaq lumbar jok Jepang. Karena Rasul mengatakan, "Utlubul ilma walau bissin," manik Nabi. Lalo boyaqan, tuntut ilmu seno meskipun ke negeri, subhanallah. Makanya lamun tiang pelungguh sami wah tican hidayah, tican nikmat siq neneq berupe araq panjak-panjak Allah Taala maraq beliau, maraq beliau niki, pengurus-pengurus niki saq tican ate angen bukaq majelis, mun ndeq lumbar jok niki jaq, aneh salaq beleq tuah niki jaq silaq, salaq beleq silaq. Mau jagek matur inaq-inaq, nggih. Masa nak balu doang niki, Bapak? Ya? Mau menintat mangkin kena. Mau kangen Bapak kamaq ke? Kangen dengan jogang doang, dikangen semame kan? Nung kangen. Lamun tetu kangen, jaq umpame tiang ngaji lemaq jelo Rebo, morenda. Aneh kakak, dalam satu minggu niki, nggih, enem jelo taoq boyaq sangon tirup leq dunie, memangkin jan teh gamaq kakak, et boyaq sangon temate basang. Baru bagus, nggih. Solah-solah bahase. Bila perlu malam Rebo no. Silaq anu katuan. Mulai malam Rebo. Malam Rebo, ke malam-malam no. Katua. Kan? Kajah meni. Jaran dengan rayu semame. Nggih. Katuan, bahase, "Om kangen." Oh, kan? Aran jaq ndeqman hadir dengan kan? Berembe lah sing kamu jaq, ono jogang, ono beketuan. Angkaq mele bukti no katuan tem kangen. No, kan? Ape mele bukti ndeqm cukup meno siwantang. Araq mele katuan ape? Yat bareng-bareng berendang tame surge. Oh, lasing tie jaq wah ye muk mele. Laguq buktin katuan di mana araq. Kembeqn, tiang doang nyunjut lalu ngaji, je bilang jelo Rebo, mangkin kemelet, berendang katuan lemaq aru jelo Rebo, insya Allah tebukaq ate. Muk pelungguh doang bae niki, semame-semame, selakian, saq ndeqman hadir niki akancet, ndeq naraq ataoq niki, insya Allah. Ya. Angkaq lamun ndeq mele jaq niki laun urusan Allah Taala, icanin hidayah kan, yang penting tuah cobaan juluq. Nggih. Cobaan juluq, insya Allah. Nah, solah-solah entar. Demikian juga bapak-bapak saq ndeqman. Karena ini adalah nikmat, ya. Beduse, ya. Selanjutnya Rasul bemanik niki, ndeq naraq bates dengan ngaji niki. Silaq. Mulain te eleq gendongan inaq sampai meninggal dunia, bahasa Nabi. Ndaraq bates dengan ngaji, silaq. Mun ndeq perlu mangkin yaq lumbar juk jaoq-jaoq, cukup tiang pelungguh sami ikhlasan waktu teniki saq sejelo dalam seminggu lumbar juk niki, wah, alhamdulillah, gugur anu wajib ngaji niki nah. Wajib ngaji niki. Ye lakenen korban tanggal 10 bulan Zulhijjah. Napi hikmah dengan korban niki? Memang salah satu hikmah adalah tiang pelungguh sami memang perlu bekorban. Ndeq tao bekorban siq harte bende, bekorban siq tenage. Ndeq tao tulung katuan, Ustaz Sadum beli semen, ndaraq bedoe kepeng. Laguq dengan ngecor, benteng geres purut isiq ember, kan maraq niki. Ndeq tao bekorban isiq tenage karena anu kurang sehat, ndeq tasaq milu ngecor, kepeng ndeq tao bekorban siq waktun. Hadir ngaji jelo Rebo ini juga namanya ngorban, aran, kan? Makanya pernah Rasulullah inaq, Bapak Ibu, ditanya, "Ya Rasulullah, gamaq dengan hasugih-sugih jaq bilang taun begorok. Araq saq gorok unte, mun hasugih, saq setenge-tengean sugih, sampi, bawaqan sugih, bembeq, mun tiang jaq bebek-bebek, ndeq tao gorok, ya Rasulullah." Mun pelungguh bebase, sembelihan-sembelihan atau korban-korban tenu, ye jari tunggangan, telemaq jari montor, tetu leq padang mahsyar menuju surge Neneq. Mun tiang jaq berembe arue, kakedoh-edoh lampaq, ya Rasulullah. Sengaq ndeq bedoe korban, ndeq wah ngorban, lantaran ndaraq kepeng benak. Napi base Nabi? Entam saq lalo ngaji, entam saq berjamaah sembahyang, entam saq bace zikir, tasbih, tahmid, senugaq amal-amal saq soleh nu masih ie jari perau, ie jari sampan, ie jari montor, melemaq tu, base Nabi. Alhamdulillah. No, ina. Entam saq lumbar jelo Rebo niki juga termasuk perahu tiang pelungguh sami. Korban tiang pelungguh sami. Karena kita juga mengorbankan waktu, alhamdulillah. Nggih. Sehingga, alhamdulillah, saq keempat, syukur-syukur saq araq ate angen panjak Allah Taala marantan katuan, bapak niki tebuka aten, bukaan majelis, araq jalan silaturahmi tiang pelungguh sami. Ande maq lumbar bedait-dait doang, dendeq tengaji ampun niki. Nggih. Ileq gedeng lumbar juk niki, mot numpuk-numpuk maraq niki, sekedar bedait-dait, saling sermian-serminan. Moleq due yam jauq, yam gadingan juk gedeng tulak ileq majelis niki. Dendeq tuang ngaji, sekedar demit meni-meni, mot ndeq naraq tuang guru dateng, begeriwung terus. Aneh mauq bedait-dait semeton, besalah-besalah. Mot oleq. Due mauq base Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saq pertame, tepanjangan umur, tina, alhamdulillah. Telu, telu, sisip telu, telu. Saq pertame, tebiluan umur. Karena Nabi bemanik, sai-sai kayun tebiluan umur, rajin-rajin pade bedait kance muslim muslimat, saq pertame. Saq kedue, base Nabi, yan temurahan rezeki. Sai-sai kayun murah rezekin, rajin-rajin bedait kance semeton jarin muslimin muslimat. Saq ketelun, tampunan duse-duse dusen sejute keluiq dusen sawan gaweq sendeqman hadir juk majelis. Subhanallah. Ileq hadis, sopoq hadis Rasulullah bemanik, Bapak Ibu jamaah senamian, sai-sai hadir ileq majelis pengajian sekali, base Nabi. Sekali ni. Ye wah jari penebus duse entan sawah lalo maksiat eleq sejute taun maksiat, base Nabi. Allahu Akbar. Amin ya rabbal. Subhanallah. Aneh. Angkaq syukur silaq araq majelis taklim niki, araq tot keteh duse. Nah, sehingga pada suatu ketika, niki terakhir. Pada suatu ketika Rasulullah sallam pernah ditanya, ya, lime unin teketuan Rasulullah, Bapak Ibu, araq sekeq jawaban. Araq sekeq jawaban. Ni hari-hari keni angkaq demen tengaji tijaq kap, bagus. Mun peleq-peleq doang, ileq julu si Ustaz ni. Jeneng meneh-meneh. Tiang lamun haraq meni-meni, jaq dakaq ndeq tebeng enem masih demen, no bae, ya. Nah, itu ada. Anu, iye entan jari dengan mame. Nah, iye basen dengan tao inaq, deh. Napi basen dengan tao, tanden dengan mame normal. Ah, tanden dengan nine normal. Lamun yaq tepemadu nu moq ngamuk. Iye tanden dengan nine normal. Aneh, pelih, teni deke, teni. Tanden dengan nine normal, lamun baleq semame nene nu ngamuk. Lamun kanti dengan nine seno, mun taon semamen gonceng bebalu masih teduh. Mun taon senin semamen merariq malik masih macem. Ndeqn sili, ndeqn beruni, jaq no manusie dengan nine ndeqn nor. No. Enggak, pokok lamun araq cerite nama ke balik-balik ina jaq ngamuk. Tande normal. Mbe saram tekene ndeq normal kance normal. Normal no. Laguq sebalik, ndeq kawe dengan jogang berarti mun ndeq normal kan? Maka ie tande minaq. Mun kanti sili tepemadu, ndeq sudi tepemadu, sili tebeke balik si selaki am jaq normal minaq. Laguq basen dengan soleh, dengan alim, dengan mame masih bedoen tande normal. Tande-tande dengan mame normal, melen kayunen balik ma. No. Aneh. Memangkin lamun dengan mame seno, eleq julun dedare masih pade ruen sebang kance eleq murin dedare. Bedait kance balu masih ndaraq antare tene jerenyuq, ndaraq antare berangen-rangen merariq malik, berarti dengan mame seno ndeq normal. Memangkin tunas inaq, mbe saraqan semamem teparan dengan normal atau ndeq normal? No. Saraqat tekene normal, Bapak. Uwah monyal lampu hijau. Berarti memizinan Bapak merariq malik jari kan? Aneh, aneh momotan. Aneh. Nggih, normal, no, ya, normal. Oh, mulai ya. Nggih. Nabi Adam doang gelisahan bansari, leq surge ampun taoq. Sengaq ndeq naraq dengan ni, kaling osas adum mandiq malik kan. Hah, wajar, nggih. Mudah-mudahan syarat rezekin beleh, kari-kari sekeq doang, nggih. Amin ya rabbal. Rasulullah sallam pernah ditanya, Bapak Ibu jamaah senamian niki terakhir. Lime pertanyaan yang dilontarkan kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jawaban araq sekeq. Ini kaitan kance solah laloq, mulie laloq dengan lumbar ngaji. Saq pertame, nunin pertanyaan seno jok Rasulullah sallam, "Ya Rasulullah, tunas napi amalan saq paling mun cintai, mun senangi, mun kagumi, mun banggean eleq panjak side-side Allah Taala? Amalan napi panjak saq paling hebat, paling mulie di sisi Allah Subhanahu wa Taala?" Nabi bejawab, Bapak Ibu, amalan saq paling tesukain side-side Allah eleq panjak adalah lalo ngaji, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Engkah tiang pelungguh sami mangkin nyiket gaweq sopoq ibadah saq paling tesenengin side-side Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah. Sampun ambai ya, ye jari pekeling mangkin niki motaq araq idap teabot-abot menu-meni jaq. Engat, ngaji seno amalan saq paling tesukain side-side Allah Subhanahu wa Taala. Saq kedue, Rasul ditanya, "Ya Rasulullah, napi amalan saq paling beleq pahale leq Deside Allah Subhanahu wa Taala?" Nggih, napi bacaan, napi amalan? Rasul menjawab, "Lalo ngaji," base Nabi. Subhanallah. Alhamdulillah. Due wah pertanyaan niki sekeq jawaban. Saq ketelu, Nabi ditanya lagi, "Ya Rasulullah, napi mentere amal-amalan, wirid, pegawean saq gaweq saq becat jaoqan tiang eleq neraken Allah Subhanahu wa Taala?" Nabi pun menjawab, "Lamun mele sopoq amalan saq becat jaoqan diriq eleq nerake, lalo ngaji," base Nabi. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Angkaq majelis niki, inaq, Bapak Ibu jamaah senamian, mule setui jati tepiaq jalan tiaq bebasan diriq eleq neraken Deside Allah Subhanahu. Rugin tangkaq yang dihadir ja. Sila Allah. Insyaallah nggih. Mudah-mudahan. Nah niki. Napi amalan saq paling becat jaoqan tiang pelungguh sami leq nerake Neneq, lalo ngaji, base Nabi. Saq keempat, Rasulullah ditanya, "Ya Rasulullah, napi wirid, amalan, pegawean saq becat tamaq jok surgen Allah Subhanahu wa Taala?" Nabi pun ketika ditanya mengenai empat pertanyaan ini, jawabannya adalah ngaji, base Nabi malik. Subhanallah. Kayun tejaoq eleq nerake inaq, jawaban amalan seno ngaji. Kayun terapat jok surge inaq, jawaban amalan paling solah, jalan terapat jok surge adalah. Saq kelime Rasul ditanya, "Ya Rasulullah, manusie aran jarin, tendeq jari maraq pelungguh, saq ndeq naq tao gaweq dose. Lamun temaraq tiang jaq, ya Rasul," basen sahabat, "ndeq bedose jok Neneq, solah entak sembahyang, solah entak zikir, solah entak wirid, laguq mokempetan semame kelawang." Aneh. Nyambung ke kance Allah Taala, subuh megaweq berjamaah, zohor pun leq masjid taoq, nggih. Asar pun ndeq uah pisah kance Neneq, laguq mentoaq kance saling tungke. No. Selalu gaweq dose. Alhamdulillah, ndeq penganak kepeng, ya Rasulullah. Ndeq muq perutang kepeng 1 jute tetep oleq 1 jute, ndeq 1 jute muq perutang oleq 1 jute 100, laguq bates bangket mekali. No, araq doang jalan pelih. Mo oleh sebab niki, ya Rasul, tunas amalan napi kire-kire seq becat petelang dose, kata sahabat bertanya. Sengaq meni laloq entak tetep gaweq dose. Sai-sai saq meninggal dunie jauq dose, wah monyan nerake doang atao takaq. Mo cerong laloq ke Rasul, tunas amalan apa yang saya harus amalkan, perbuat semasa hidup saya, supaya cepat dose bandeng saq salaq no tehapus siq Deside Allah. Jawaban Rasulullah, Bapak Ibu, lalo Allahu Akbar. Lima pertanyaan, jawabannya satu, ngaji toq. Pertame noneq, amalan napi paling tesukain siq Allah Taala? Ngaji. Kedue, amalan napi paling beleq pahalen? Lumbar. Ketelun, amalan napi saq becat tame surge? Lumbar. Keempat, amalan napi saq paling becat jaoq eleq nerake? Lumbar. Saq terakhir, amalan napi saq becat petelang dose? Lumbar ngaji. Alhamdulillah. Jelas niki? Alhamdulillah, mun wah jelas jaq iye, mun iye wah jari sekap niki. Iye jari azimat tempade tiang pelungguh sami mangkin leq gedeng. Isin betenaq niki, catet-catet niki, ari-ari niki sampun catet nggih. Jagaq bontul bantal nilai semangat niki naq, adeq tetep rajin lumbar ngaji. Kurang lebihnya nunas ampun maaf ride. Billahi taufiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pelungguh. Sila. Yat bedoe niki nggih. Laguq sebelumnya tunas Fatihah sekali dengan niat mudah-mudahan gamaq tiang pelungguh sami saq hadir mangkin niki nggih. Mudah-mudahan tican sehat walafiat, panjang umur, tejaoqan leq segale macam balaq, musibah, penyakit, ya, sebagainya nggih. Dait mudah-mudahan tican umur saq barokah. Saq ndeqman hadir leq keluarge semeton jarit, mudah-mudahan tican hidayah. Tiang pelungguh sami mudah-mudahan saq sampun hadir niki adeq tetep tican istiqomah. Keluarge saq sampun meninggal dunie, maraq janjin Rasul, senugaq amalan semeton jari keluarge saq masih irup, tesampean pahalen mun solah jok keluarge saq wah mati telang. Mudah-mudahan amal ibadah entat saq ngiring ngaji mangkin niki pahalen adeqn teserok endah jok keluarge saq wah mati telang. Nggih. Araq leq tiang pelungguh sami saq wah lalo inaq, wah tebilin isiq inan. Adeqn seneng gamaq inaq saq dalem kubur berkat ngaji niki. Dengan saq tebilin isiq dengan toaq saq mame amaq, adeqn tican gamaq bahagie amaq dalem kubur, bapaq dalem kubur lantaran tiang pelungguh sami saq ngaji jari anak. Saq tebilin isiq duan, adeqn tican gamaq bahagie leq alam barzah. Amin ya rabbal alamin. Senugaq saq menyumbang, besedekah, beramal, napi pun tan tetenaq isiq Kakanda Al Mukarram, Ustaz Adung, Bapak niki. Entah itu sumbangan berupa makanan, minuman, pare beras, kanduk daun, tenaga, doa juga ilmu, leq kemaslahatan majelis taklim, pondok pesantren, madrasah, tiang pelungguh sami niki, adeqn tican bae selapuq no jari amal saq jariah, amal saq akan terus mengalir pahalen leq dunie sampai al akhirat surgen Allah Taala. Dait mudah-mudahan niat baik, tekad baik, nggih, hajat baik tiang pelungguh sami, yaq piaq majelis niki terus menerus, mudah-mudahan adeqn tican lancar, terus istiqomah berjalan sampai hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Senugaq saq hadir mangkin niki, adeqn demit oleq niki tiang pelungguh sami, sendenten man tebepisah leq taoq takaq niki. Mudah-mudahan dose bande tampunan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Bisirri asraril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Niki wah jari due kan dah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أصحابه الكرام أجمعين. اللهم يا الله بوجهك الكريم حق بك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم بجاه نبيك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, pelungguh sanget sin wikan, ya Allah, napi maksud, napi tujuan, napi niat, napi hajat kami berkumpul leq taoq takaq saq mulie niki, ya Allah. Taoq takaq sopoq, taoq takaq saq tebaosin siq pelungguh dekaji, ya Allah, siq Rasul pelungguh dekaji, ya Allah, taman daripada taman surgamu, ya Allah, ya Rahman. Rahman. Maka oleh sebab niki, ya Allah, hadirnya kami leq taoq takaq seni, ya Allah. Mudah-mudahan gamaq ie sebab pelungguh meride eleq kami, ya Allah, untuk Engkau tempatkan kami di surga-Mu, ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, salah satu niat maksud tujuan kami juga berkumpul leq taoq takaq seni, ya Allah. Adeq ampunan gamaq dose banden kami, ya Allah. Ampunan dose banden kedua orang tua kami, ya Allah. Ampunan dose banden seluruh guru-guru kami, ya Allah. Ampunan dose banden seluruh orang yang pernah berbuat baik kepada kami, ya Allah. Ampunan dosa-dosa seluruh orang-orang yang pernah berbuat baik di pondok pesantren, di madrasah, di majelis taklim niki, ya Allah. Siapa pun dia, ya Allah, yang menyumbang, baik itu dengan harta benda, makanan, minuman, pari beras, tenaga, doa, juga ilmu, ampunan dose banden, ya Dzal Jalali wal Ikram. Andai kata mereka sudah meninggal dunia, ya Allah, tempatkan mereka di tempat yang mulia berupa taman daripada taman surga-Mu, ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, majelis niki adalah majelis salah satu tempat kami bernaung, tempat kami berlindung kepada-Mu, tempat kami mohon kepada-Mu, ya Allah. Adeq sai canin gamaq kami niki menjadi ahli surga-Mu, ya Allah. Adeq sai canin gamaq dose banden kami Engkau ampuni, ya Allah. Adeq sai canin gamaq pahala beleq balaq kami peroleh, ya Allah. Adeq sai canin gamaq kami, ya Allah, becat-becat tejauhan leq neraken pelungguh dekaji, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, oleh sebab niki, icanin gamaq ate angen seluruh para pengurus majelis taklim niki, ya Allah, adeqn istiqomah, tetap terus lurus, terus maju memperjuangkan majelis taklim niki, ya Allah. Icanin seluruh anggota-anggota, seluruh pengurus, wabil khusus Kakanda Al Ustaz Adum niki tican gamaq siq pelungguh kaji, ya Allah. Sehat wal afiat, panjang umur, tetap istiqomah, bersabar menjalani tugas tanggung jawab niki, ya Allah. Sekalian dengan seluruh pengurus-pengurus saq lain leq madrasah deriki, ya Dzal Jalali wal Ikram. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا وإياهم في جنتك جنة الفردوس بغير حساب ولا عذاب مع الأبرار يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا ومنهم إنك السميع العليم، وتب علينا وعليهم إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وصحبه الكرام أجمعين. والحمد لله رب العالمين. لنا ولهم الفاتحة.